on hästi palju räägitud, kas meil on aegade tugevam liiga või mitte. Hästi keeruline vastata, aga selge on see, et on aegade ühtlasem liiga. No mega. Naeratus on näol, kui ma räägin sellest hooajast kogu aeg. Püha issand jumal! Jeesus Kristus! Tubli poiss, 10 minutit venitsid, nägid Peetsoni nägu, jah. Pärnus meie mängud erinevad derbid Tallinnas. Publikut on. Tõesti, see 2023 on väga eriline olnud. Derbi muutus jälle selliseks nagu derbi õhkkonaks, et... Aga jah, see oli kinni mõnes minutis. Veiko Soo helistas mulle ühel hetkel, et tule ära, et Paidesse sa enam niikuinii ei jõua, et... Ma ei tea, kuidas te lõpuks meistriks tulite. See, kus oli liiga, ütleme, ma ei tea, 2008, see, kus ta on täna, see on täiesti ööpäev. Kõik kirjutavad alla klubide, selle mehe töövõime on ikka nagu meeletu. Väga eriline Premium-liiga aasta, isegi nii eriline, et seda nagu paberi peal nagu kokku kirjutada oleks olnud väga keeruline või kui keegi oleks selle kokku kirjutanud, oleks öeldud, et mida sa unistad. See on see, mida me kõik oleme ju oodanud, mida me kõik oleme tahtnud. Pealtvaatajale jalgpallifännile kindlasti oli väga huvitav seda hooaega jälgida kuni põhimõtteliselt siis viimaste minutiteni, et mis siis lõpuks saab ja kes kuhu jääb, eks. Tõesti, see 2023 on väga eriline olnud. Ma ei mäleta liigat, kus oleks alumise otsa pundid võitnud nii palju ülemise otsa punte. Ma arvan, et sellise mängijate mentaliteedi mõttes on see hooaeg nagu super. Selles mõttes, et sul üle ühtegi meeskonda, ühtegi vastast ei Levadia, ei Kloral, ei Tammekal, ei Paide, kelle vastu nad saaks minna mängima niimoodi, et täna tuleb, et rahulikult, et me oma kvaliteediga võtame ära. Mitte ühegi klubi liigatabeli koht pole selge. Kui mitte kellelgi pole selge, mis kohal nad lõpetavad ja nagu kaalul ja mängus on ju väga palju. Pole selge meister, 2 võimalust. Pole selge, kes on 3, ehk siis kindlasti tagab endale koha Euroopas järgmiseks aastaks, on 2 võimalust. Pole selge, kes on 4, on 3 võimalust. Pole selge, kes kukub välja. See, et see eurokohtade võitlus on sedavõrd lahtine, see on midagi täiesti uut, sest me ütleme, Pärnu Vaprus oli klubi, kes pidi sisuliselt välja langema. Nüüd nad tegid mõned täiendused ja on suures mängus Kalev samamoodi. Et see on kõige suurem üllatus. Suur väljakukkumisfinaal, mis on ka nagu esmakordne. Sellist finaali pole varasemalt nagu olnud, et just need 2 võistkonda, kes on 9-10 mängivad viimases voorus omavahel, et nii-öelda saatuse tahtel siis kalendriloosi tulemusel juhtus see sel aastal siis niimoodi. Särtsu ja asja on siin Premium-liigas tõsiselt palju sel aastal igati pidi, ükskõik mis otsast sa vaatad. Harju Laagri on väga hästi tulnud liigasse nagu uue tulijana, et nende taust on ka ju selles väga huvitav, et nad ju viimased 3 hooaega järjest iga aasta tõusid nagu, et nad võitsid esiliiga B, järgmine aasta kohe võitsid esiliiga, tulid kohe kõrgliigasse. Harju puhul oli selline natukene võib-olla kartus hinges, et kuidas nad tulevad, et kas nad tulevad sama ambitsioonika jalgpalliga, nagu nad mängisid esiliigas, nendel võib minna raskeks. Nad tulid sama ambitsioonikad, nendel läkski raskeks, aga Victor Silva väga kiirelt korrigeeris nende kaitsemängu, seda, kuidas nad mängule lähenevad ja see parandas kõike. Järsku keset suve nad on suures mängus sees, nad hakkasid punkte võtma kõigilt, punkte võtma Levadialt, teistelt suurtelt. See võib-olla kuidagi kõige paremini kirjeldabki meie tänavust liiga hooaega, kus meil uus tulnuk võtab kulla peale võitlevalt meeskonnalt punkte. Väga ilus tenderdus ja Usta lööb ja lööb värava. Nad on nagu väga hästi sisse tulnud, et võib-olla parem näide sellest heas mõttes on see, et Harju Laagri täna küll olles siis 10, on nad kogunud juba rekordilise arvu punkte, et juhul kui nemad peaksid olema, kes kukud välja, siis kukuvad nad välja läbi ajaloo rekordilise punkti arvuga liiga tabelist. Keegi leidt midagi lihtsalt saa ja nad on nagu väga ägedalt mänginud. Nii kogukondlikult ka nagu teinud suure sammu edasi, see nende ultrate seltskond, kes nagu väga vingelt nagu toetavad.
tuleb Andersonilt palli ette, Bashir peaga jätkab, Lehter ja 1-0 on olemas! David Lehter lööb oma karjääri esimese värava Premium-liigas. Tartu Tammeka puhul jah, justkui sõnades seda ambitsiooni jagub, aga tegudes võib-olla mitte väga, et ka see talv vaadata, kui konservatiivsed nad on üleminekuturul olnud, lubavad mängeid ära, uusi hankimisi väga mitte, et see kõik on kuidagi nagu natukene nagu mandub ja seal nagu tehakse professionaalselt tööd ja nagu tahetakse, aga asjad üldse ei klapi kokku ja tundub natukene, et Tartu jalgpall on täna sellises seisus, sest nad vajaksid restarti, et kuidagi ennast uuesti käima saada, sest see punkt, kus nad praegu on, see ei paku rahuldust ei siis nende toetajatele, fännidele ega ilmselt ka mängijatele, kes tahaksid ja tegelikult oleksid võib-olla ka võimelised mängima oluliselt suuremat mängu. Keeruline hooaeg on olnud selles mõttes, et me peame nagu enda vastu ausad olema. Tulime siia sellele hooajale vastu sellise, olgem ausad riskiga ja me ise ka ju teadsime, et see, kuidas me komplekteerisime, kui sügavad me oleme, et see võib saada probleemiks. Tartu hooaega on vigastused ka väga palju seganud, et Taio Tõniste koondislase vigastused, Sander Puril on tervisega probleem olnud, Tanel Lang kaotati ja nii edasi, et palju on probleeme olnud, aga nad on proovinud oma alt leida neid enda noori mängeid, on neid ka esiletõusjaid. Herman Bedmanson on seal keskväljal väga suure rolli saanud, aga sellest kõigest ei piisa vaadates, mida teevad teised. Sääres sööt olemas ja kas tuleb üle 2 aasta sisuliselt lõpp Tammeka Levadia vastu värava ja Herman Bedmanson. 2 viiki teinud Levadiaga, on nad Flora punkte võtnud, on nad Kalju punkte võtnud, on nad Paidet punkte võtnud. Mänguliselt selline ebastabiilne. Me oleme päris palju näidanud, et me suudame hästi mängida. Kahjuks me neid paljusid häid mänge pole punktideks realiseerinud. Teistpidi samas võtta seda, et me oleme kõikile meeskondade vastu punkte võtnud. Seda nagu kellelgi meiega lihtne ei ole. Kogu see Premium-liiga, klubid, mängijad, meeskonnad, kes siin osalevad, keegi ei tule siin selleks, et olla tabeli lõpus, kogu aeg kannatada ja mingit halba emotsiooni saada. Kõik, mida sa elus teed, sa tahad ennast tõestada, sa tahad olla väärtuslik, sa tahad pakkuda endale, oma sõpradele, kogukonnale, teistele klubi noortele head emotsiooni, olla eeskujuks. See on nagu meie soov ka kindlasti. Mina tahan ka mängida esimeste kohtade peale. See on väga frustreeriv, et me ei see seda. Veel rohkem frustreeriv on see, et me mängime praegust selle peale, et see 9 kohti endale kindlustada ja tagada siis püsime jäämine liigas. See on meie praegust ainus eesmärk ja selle nimel tuleb praegust siis vaeva näha, et me järgmisel aastal saaksime neid nii-öelda siis ambitsioone uuesti ellu viia. Kes täna võitis? Tammeka! Kes täna võitis? Tammeka! Kes täna võitis? Tammeka! Mida ma saan öelda on see, et meil on tegelikult selline nägemus, millist meeskond me tahame, millist meeskond peaks olema. Meie pluss on, ma arvan, see, et meil on suur klubi taga. 29. november siinsamas Tammes Kaadunil. Me täname teid Tammeka poolt kõiki, te olete suurepärased tulite, et te aega siia panite. Aga loodame, et te saite hea emotsiooni. Eesti meistrivõistlused algust tehti 1920. aastal, aga aasta hiljem asutatud Eesti Jalgpalliliit neid meistrivõistlusi ei tunnustanud. Ja 1921 selgus siis Eesti esimene meister, Tallinna võimlemisselts Sport, kes jäigi 20. aastatel valitsejaks. Tema valitsusaeg kestis 1933. aastani, kui teatepulga võttis üle Tallinna Estonia ja võitis siis 5 aastat järjest selle tiitli ja 19 meistrit selgus üldse, 9 spordile, 5 Estoniale, 2 Kalevile, 2 Tallinna jalgpalliklubile ja Tartu Olümpia oli siis viimane Eesti meister ja esimene, kes viis selle tiitli Tallinnast välja. Esimestel aastatel mängiti karikasüsteemis. Turniirisüsteemile mindi üle 1928. aastal, aga õnnetuseks toona oli väga palju nägelemist ja konflikte omavahel. Osalesid 2 meeskonda
ja siis see turniir koosnes ühest mängust, kui selgus Eesti meister. Ja 32. aastast hakati mängima 2-ringilist turniiri, oli 6 meeskonda ja 3 aastat hiljem lisati veel 2 ja siis oli juba väga selge liiga struktuur, 8 meeskonda, 2 ringi. Mängijad olid amatöörid, amatörismi eetos oli väga tugev, aga ümbrikupalka maksti parematele mängijatele. Klubid püüdsid oma juhatusse meelitada erinevaid ärimehi, kes annaksid siis sellist toetust ja nende ärimeeste kaudu muretseti töökohti mängijatele. Nende töökohtadega ja ka siis selle ümbriku sees oleva krabisevaga hoiti ka mängijaid kinni, et oli juhuseid, kus mõned tippmängijad vahetasid klubi, tegelikult sõlmisid ju uue lepingu ja vana klubi ütles, et oot, kus sa töötad, kelle käest sa töökoha said? Kui sa nüüd lähed, jääd sa sellest ilma. Nende mängude puhul, mis on teada, et selline keskmine publiku arv oli 500 ja 1000 vahel, aga tippmängudel oli 2,000–3000 pealtvaatajat, mängud siis, mis tõesti otsustasid midagi ja Eesti meistrivõistluste rekord on täpselt 100 aastat vana, kui 1923. aastal kohtusid Tallinna Sport ja Kalev Kalevi staadionil, Kalevi staadion siis praeguse Viru keskuse kohal. Sinna tuli 5000 pealtvaatajat ja pool tundi enne mängu algust lõpetati piletite müük, sest enam ei olnud inimesi kuhugi panna. See oli poolfinaalmäng, kus lihtsalt 2 kõva sattusid kokku. Sealjuures Tallinna Kalev ja Tallinna jalgpalliklubi eksisteerivad ka tänaseni. Tänane Tallinna Kalev, kõrgliigas mängiv ja TJK Leegion peavad ennast nende klubide õigusjärglasteks. Ja tänases premium-liigas mängib ka nendest vanadest klubidest, kes kunagi on ka mänginud Eesti meistrisarjas, Nõmme Kalju näiteks. Ja toonases ajas eksisteerivad siis tänaseni veel Pärnu Vaprus ja Viljandi Tulevik. No siit ei ole selgelt ju võimalik välja lugeda tegelikult. Ei ole võimalik välja lugeda, kas puude on ja kui ei ole, siis pigem on ju siis viga. Vaatame, Kristo Tohver kohe tuleb. Korra veel vaatab üle, arutatakse veel selle vaariruumiga. Ma pakun, et annab penalti. Ja annab. Narva ja Florence 2 klubi, kes on mänginud siis kõik hooajad Eesti meistrivõistlustel alates siis taas iseseisumisest ja alati siis kõrgliigas või siis premium-liigas. Ja Pavlovskis tõrjub, uus võimalus, tuleb ikkagi ära. Esiteks tuleb ära öelda, et see aasta Narva kinnitas ennast lõplikult karikavõistluste finaaliklubina. 6 aasta jooksul 3. finaal või midagi, millest 2 on võidetud. Ja nad läksid ju tegelikult karikafinaali mängima valitseva meistri vastu liigatabeli 8. realt. Ja see, kuidas nagu nende fännid kaasalasid siin ja kuidas nad selle suutsid ikkagi ära vormistada, et see on ka selline karikavõistluste nagu ehe näide. Nüüd tuleb senderdus ka, kas Pavlovskis hindab natuke olukorda halvasti. Keskelt on abi olemas, aga siin on teine ja Kim viib uuesti Transi juhtima. Et Narva Trans on selles mõttes imede võistkond, et nad võivad heal päeval teha kõike, ongi võita Florat 4-1, alistada Flora karika finaalis ja siis halval päeval Nüüd nõuavad 4. kohtunikult, kes rahulikult vaatab kella. Seal on nüüd mehi päris palju 4. kohtuniku juures ja läbi. Narva Trans on Eesti karikavõitja. Narva on selline ebastabiilne ja hästi emotsionaalne võistkond, kellel kindlasti võimed lubaksid väga palju enamat kui see, mida nad on nagu reaalsuses suutnud saavutada. Nendel on Tristan Koskor, üks suuremaid väravakõite, nendel on Danil Tarasenkov, üks suuremaid väravasöötud andjaid. Ehk siis seal justkui nagu on seda talenti ju nii palju ja samas seal ümber siis ei ole järsku mitte midagi. 2-1 ette ja Koskorilt teine värav! See, et Tristan Koskor on liiga suurim väravakõtt, see näitabki, kui suur ründajate ikaldus meil tegelikult on. Ja nüüd ongi küsimus sellest, kas siis on kaitsjad nii palju paremaks läinud, et ei suudeta neile värav lüüa, või on tegelikult ründajad lihtsalt eest ära kadunud, aga et Koskor, kes on suutnud varem ka neid lüüa, suudab neid lüüa, siis järelikult on kuskilt eest on mehed pigem ära käinud ja pole seda uut nagu pealekasvu tulnud, et olid nagu Henri Anier, Rauno Sappinen, Erik Sorga, kes on näidanud, et oskavad lüüa. Nüüd sellist meest pole. Eriti ka olukorras, kus on ju väga palju välismaa ründajaid toodud, et kus siis nemad on, mis siis nemad teevad, et ei saa siis väga positiivseks võib-olla ka spordidirektorite tööd selles valdkonnas hinnata.
Kalev on siis nagu vaprusega siuke heas mõttes paarisrakend, kes on tegemas nagu oma parimat hooaega nii väljakul kui väljaku kõrval. Tallinna Kalev on nagu kuidagi plahvatanud, et ütleme ka klubi mõttest laiemalt kõik, mis nad teevad, ehitavad halli, akadeemiat loovad, Klaavan. Ragnar Klaavan tuli mängima Tallinna Kalevisse ja olles ise klubi president ja seejuures nagu andes nii suure ka vaimse tõuke, et see, mis on toimunud, see on ütleme ka tegelikult hea näide mingitest väga tarkadest otsustest. Eelmisel aastal oli Kalevi probleemiks see, mis toimus Tagalas. Joel Lindberg tõi Oskari Forsmani, kes on tõusnud, ütleme, ma arvan, nagu Eestis ühe hooaega natukene nagu kultusvärava, eks, et tal on nagu mingid omad asjad, nokamõits on peas, omad mingisugused juhendamised asjad, mis on teinud temast nagu sellise ägeda persooni, aga selle kõrval on ta maru hea väravat. Soome kõrviliigast tuled, sa oled seal põhimees, nüüd sa tuled Tallinna Kalevisse, kes nagu ei ole mitte keegi, aga nüüd järsku mängib medalitele. Ka palutaja, madal pall värava ette, Travalli, purje! Ja Kalevi mehed sööstavad väljakule, see mäng on viigistatud 3. üleminutil. See tundub väga hästi nagu siuke hea balanss üks noorte ambitsioonikate mängijate ja siukse kogenud tiimi vahel. Ja lahti seal Teiveli ei saa seda korralikku lõõke ja veel Kovaltšuk ja milline värav! Arseni Kovaltšuk 84. minutil! Tuumik on seal kaua olnud, need noored on seal saanud aastaid võimalusi. Kas või äärekaitse Hugo Polutaja mängis 16-aastaselt juba Premium liigas. Nüüd ta on alles 19. Ja muidugi ta on juba kogenud 19-aastasena, et see kõik annab nüüd siis seda tulemust ja seda me näeme, et võib-olla mingitel hetkedel tulebki usaldada pikemat protsessi, anda rohkem aega ja siis ühel hetkel hakata neid tulemusi lõikama. Ainus klubi, millel on peatreenerid Duo ja Daniel Meie ja Aivar Anniste töötavad just väga hästi Duona, sest nad on kaks nii erinevat isiksustpersooni, aga kokku nad loovad nagu väga viljaka pinnase, mille pealt ongi täna see edu tulnud. Okupatsiooni ajal hakkasid Eesti meistrivõistlused väga kiirelt alla käima ja põhjus oli selles, et Eesti meistrivõistlused ei tähendanud enam suurt midagi, kuna kogu fookus läks esindusmeeskonna peale, milleks siis oli vaheldumisi kas Tallinna Dünamo või Tallinna Kalev, mis mängis NSV Liidu meistrivõistlustel, tõsi küll mitte siis seal kõrgligas kõik aastad, vaid siis aste madalamal. Dünamo meeskonna keskkaitse Rjabov annab praegu pika püsti ette vasakul äärele, siin on Salahutinov vaba, lükkab endale palli ette, kohe on vastasel külalismeeskonna kaitse, jooksevad võidu, Salahutinov mängis ennast hästi mööda, lööbki praegu värav on tühi, lööb väravale peale. Hästi, väravas Susla siiski viimasel hetkel suutis veel pallile peale viskuda ja likvideerida selle raske olukorra. Ja Eesti meistrid ei pääsenud ka Euroopa klubide karikavõistlustele, mida alustati 50. aastate keskelt, siis puudus ju igasugune motivatsioon. Ja publik alguses inertsist käis veel 40-ndatel, 50-ndatel vaatamas, aga hiljem kadus ka publik tribüünidelt ja kogu jalgpall tegelikult käis selles mõttes alla. Ja ühtlasi koos ühiskonna venestumisega hakkas venestuma ka Eesti jalgpall. Nüüd läheb kõrge pall. Ja Pajo Norm nõutakse seal mingit kätt. Lindberg sõidab paremale. Ja tuleb Kapperilt löök ja mööda see läheb. Ja nüüd läheb Fischer ekraani juurde ja kas võimalikku kätt vaatama ja kas tõesti antakse siit penalti. Ja tuleb penalti ja see olukord oli juba tükk aega tagasi. Kuressaare eelmine aasta siis tegi oma klubi ajaloo siukse parima nagu punktisaagi ja rekordi. Et selle aastal hooaeg ongi erinevad olnud. See aasta on olnud nagu väga nagu põnev ja tasavägine see liiga ja see on väljakutse kõigile.
Sander Laht võimalus lahkumismängus. Värav lõi ja Laht lööb penalti sisse. Inimeste tunnetus on selline, et Kuressaarel on sel aastal kõik halvasti läinud, kõik halvasti. Aga kui me vaatame numbreid, siis nendel on ajalooliselt paremuselt teine hooaeg. Ehk siis tegelikult nad on enda kohta väga hästi mänginud, aga kuna liiga on nii ühtlane ja teised on samamoodi hästi mänginud, siis see enam ei paista välja. Et võib-olla loodeti, et Kuressaare tuleb äkki ka sinna 4. koha mängu. Mine tea, võib-olla 3. koha mängu. Aga et nad seda pole teinud ja nüüd on seal tabel tagumise otsas, siis see on kuidagi inimestel nagu emotsionaalselt on võib-olla nagu keeruline leppida. Tegelikult nendel väga palju midagi ette pole heita, arvates, mis on nagu nende võimalused ja et kui ütleme, et nad organisatoorselt on liigas nagu ikkagi üks nagu kehvemini korraldatud võistkondasid. Tänan kõigile, et olete siia tulnud. Eriti meeldiv on näha siin vanu legende. Noori legende ka. Ma olen väga veendunud, ma ei ole uskunud. Kes võitis? Kes võitis? Kes võitis? Kes võitis? Südames sa elad ennast kaitsekoodest toas. Südames sa elad suure armastusega. Minu südames sa elad, seda keelata ei saa. Sest mu südames Vau, ma isegi ei oskaks tegelikult seda hooaega kohe niimoodi nagu, ma ei oska seda lihtsalt kokku võtta, sest et see on olnud nagu selles suhtes midagi teistsugust, et mul ikka endal esimene aasta kogukonna juhine ja no mega, et võib öelda, et selles suhtes, et tänu sellel aastal ma armusin ka sellesse ametisse, et no mega äge on olnud, tulemused on olnud, hea toetus on, hea inimesed nagu nad tulevad, nad tahavad tulla, nad tahavad toetavad, et mingi hetk on niisugune tunne, et ainult kutsu nagu ja tulevad, et super, et selline nagu suur soe ja ühine nagu tunnen kogu aeg, et jah, ma ei tea, ma lihtsalt naeratasin näol, kui ma räägin sellest hooajast kogu aeg. Ma arvan, et see aasta on lihtsalt on olnud siuke nagu suur energiashift. Juba esimesest mängust oli see tunda, et uus peatreener Igor Prins tuli, et juba said aru, et siin nagu taheti luua sellist head kohta, energilist kohta, et nagu mehed tulevad, tahavad, lähevad ja teevad ja sellega nagu saadad hakkama. See algus ja see virek kõik, noh, ma ütlen, seal on nii palju võis olla ka, et oleks läinud nagu jalad alt ära mingisugused, ma ei tea, seal kaotused järjest tund ja võib-olla poleks kogunud ennast, ma ei tea. See, et nad õnnestusid, hakkas asi minema ja ta läkski edasi on ju seal. Siit tuleb veel kaos! Selline värav! Kevin Kauberilt hooaja 6. Ma arvan, et aastamäng on ikka Narva Trans kodus 3-2. Ja jälle Veensalul on ruumi tulla siit kiirusega, aga võttis kiirusega alla, tegi siit ja 1-0. Et kui siin viimast minutitega Ronaldo siin 2 ära lõi, et... Ja paneb samamoodi vasakusse nurka ja viik on jalule seatud. See röögatus, mis tuli nagu sealt rahva poolt ja mängijate poolt korraga, et see oli nagu teistsugune, et ikka kaamerast mingi hetk vaatad üle, siis nagu noh, helibarjäär tuleb vahele ja... Siin Magnus Villota tuleb keskväljalt, söödab siit paremasse äärde, siit viiakse uuesti pall kasti ja posti ja sees, uskumatu, mida tehakse siin Pärnus praegu viimase 2 üleminuti ajaga, on täis tiksumas peaaegu 100 minut siin või 100 minut käib. Aga siin on kogu rahvas, kogu võistkond on tribüüni ees. Flora vastu kaale vajutas selle, noh, võib-olla meie klubi jaoks nagu aasta värava on ju, koos Henri Väljaga selle keskväljal. Ja nüüd on Vaprusel võimalik tulla Villotalt ideaalne pall Sillale. Sild ääre peal, Hussar tal vastas. Mängib keskele, aga seal ei ole ühtegi oma. Nüüd Aloe proovib! Ohoi jumal! Mida minu silmad siin nägid A Le Coq Arenal praegu? Kutsuge kiirabi või mida iganes, sest et Kevin Aloe on see mees. See mees ju ise ka silmad pundis, mis siin toimus. Püha issand jumal! Jeesus Kristus tuleb selle peale maa peale tagasi, sest et see värav oli Kevin Aloelt ideaalne.
Pärnu Vaprus on tõeline imepunt, et sa tood omale esiliiga B-st treeneri, kes on küll olnud meistertreener, aga kes on olnud pikalt kõrgliigast eemal, sa tood tema, sa tood, ütleme, et 2 äärekaitsjat, 1 äärepoolkaitsja, põhimõtteliselt see on kõik. Aegudi kross ja löögi, tuleb väravaid löön, lööme väravaid, naudime, come on. Kõike, mida me oskame. Teeme, come on. 3 peal. 1, 2, 3, Vaprus, come on! Ja see võistkond, kes sul eelmisel aastal oli välja kukkumas, nüüd sul on 4 korda rohkem punkte. See, kuidas see kõik on toimima saadud, see on nagu üks suur muinasjutt ja ime. Sõnum ongi see, et nagu me mängime palliga, me lähme teeme ja sisestatakse kõike seda, et nagu me suudame seda ja et varasemalt võib-olla ise mäletan ka, et nagu nii julged sellest vabalt voolav palliga mängu nagu alati ei rõhutatud, et Igor Prins peatreenerina ei saa vastu vaielda, et ütleme seda, et see on jackpot, eks ju, et mees on teinud väga-väga tublit tööd, tuleb teda tunnustada selle eest. Kutid nagu on tahtnud, on ju, et jah, me eksime palju, on ju, ja võib-olla see mänguilu teinekord ei olegi see, aga see, kuidas nad püüavad, see, kuidas tahavad, on ju, ikkagi seda tulemust kätte saada, et ma ütlen, see on nagu super, et ühte punti ütleme niimoodi, jah, et oma loomu poolest ja oma tahtmise poolest ja oma pühendumuse poolest. Spordis on asjad niimoodi, et ei juhtu üleöö asjad, eks ju, et sportlik areng toimub ka aastate jooksul, on ju, et me oleme teinud iga aasta väga palju tööd, on olnud siis võib-olla mingid möödapanekud siis tegemistes, eks ju. Aga tänaseks ma ütleks, et see tuumik, kes meil on siin aastaid olnud, et nad on ju teinud sammu edasi, me näeme seda kõik, on ju. Et selleks, et meie esindusvõistkond saaks olla tugevam, seal on vaja tõsta seda keskmist taset, keskmine taset saab tõsta läbi järjest paremate oma kasvandike. Minu usk põhineb sellele, et meil on väga head inimesed klubis. Meil on linnas nüüd väga hea infra, eks ju, et me just täna avasime uue jalgpallihalli, mis annab kindlasti järgmise sellise tõuke meie treening kvaliteedile. Väistest lastest kuni esindusvõistkonnani välja. 2 aastat tagasi mängisime ka siin Tammekaga, et kus läksime juhtima ja siis pärast Tammeka läks ikkagi meist ette ja sellise mäng, kus nemad ei püsime ja siis meil nagu lõppes see kehvasti, hooaja mõttes lõppes ka täielikult kehvasti. Aga see on ka selle hooaja eri ongi olnud see, et sellised hetki nagu ei ole. Ongi täpselt nii, nagu meil fännid laulavad, et Vaprus võitab lõpuni ja iga kord on täiega lõpuni võidelnud. Need aastad, mis olgem ausad, on ikka suht kannatus olnud, et siis, aga me ikka ju käime ja ikkagi ju toetame ja kõik käivad ja toetavad, et kõik, mis sa kuidagi tunned, et mis sa oled nagu jätnud siia platsi äärde ja mõnikord ei ole saanud tagasi, et see aasta sa oled saanud selle kamaluga tagasi, et ma ei ütle, see aasta ma ei tea ühtegi mängu, mille me oleks andnud ära lõpuga, et me ei oleks hakkama saanud, me oleme võtnud. Just nagu fännide poolt on ka tulnud iga õnnestumise peale selline lisaenergia. Et mulle endale meeldib mõelda ja öelda, et kui see esimene mäng Levadia vastu võõrsil, seal meil 100 võõrsil fänni oli ja seal kõik kaasa laulsid, siis see pani kõik selle nagu punkti nagu, et see nagu andis märku, et nagu nüüd on midagi teistsugust tulemat. Neid inimesi on palju, on noori, on vanu, vanaemasid, vanaemasid, ühte kutti, see käib igal reisil, ma ei tea, kes ta on, ma ei tea, mis ta nimi on, ma ei tea, keda ta toetab või kelle pärast on tulnud, aga ta tuleb, iga koeng on kohal. Isiklikult ma tahtsingi kasvatada nagu seda kultuuri, et me käime nagu võõrsil ka. Et kodus on meil niikuinii alati rahvast ja see on alati äge, aga jalgpallis on ju see ka, et võõrsil on ka vaja toetust. Et võitsin siis ise, hakkasin organiseerima buss. Alguses oli võib-olla nagu keeruline, päris palju sellest ise kirjutamist oli inimestele, et tulge ja õnneks esimene tulemus nagu oli nii nagu positiivne ka sõidu mõttes, et pärast seda ongi tahetud tulla. Kirjutatud sa Vaprus! Meil on kogukonnaklubi, mina olen ise õpetaja, ma puutun nende samad inimestega kokku koolis, tööalaselt, seal on mul õpilased, siin ma olen nagu fänn, siin Virgo Valliku vanaema käib peaaegu kõigil mängudel, et eks on nalja ka tehtud siin, kellele lubatud, et kuule, panen sulle iga värava eest 5, et siis saad lõpuks 3 kätte või midagi, aga ei, nali naljaks, see oleks kuritegu. Ott Nõmme, ma küll ise ei õpeta, aga tead, näed Otti kooli peal, lähed, Ott, tubli poiss, 10 minutit venitsid, nägid Peetsoni nägu, jah.
Kindlasti lootsite siit väga palju enamat, lõpuks 0-0. Kuhu täna see mäng jäi? Mängi selle taha, et ei löönud väravaid kahjuks. No, ühe korra pall väravast käis, tühistati ära põhjusel, mis ametlikult sinu käsi kirjelda seda olukorda enda pilgu läbi? Ei, muidugi tühistati ära, siin pole küsimustki. Aga sellest hoolimata peab vist lõpuni? Absoluutselt, nii kaua kui võimalust on, me võitleme edasi ja see, mis siin lõpus toimus, see oli natuke piinlik, kuidas saab sellisele mängule 2 minutit juurde anda, see on nagu ebareaalne. See on nagu piinlik isegi. Siin väravat paneb 10 minutit palli mängu ja antakse 2 lisaminutit, jääks 10 vahetust, 2 lisaminutit. Ma ei tea, kus on austus meie vastu, päriselt. Siuksed asjad teevad tegelikult elu lõbusaks ja ma arvan, kõigil on ju kuskil midagi, et siin mõni mängija läheb vanema juurde, vanema ütleb vaata väga hästi või ma vaatan koolis mõni kolleeg, et seal, kes üldse jalgpalli muidu ei vaata, vaatab selle pärast, et mõni poiss, kes tunnis tal on, mängib. Ja vaatab ka, tuleb küsib mu käest esmaspäeval, kuule, kas vaatasid ka mängu, et mis sa arvasid? No Vaprus on kindlasti üks selliseid klubisid selle aastal, kes on publiku lemmik või inimesed armastavad teda. Järjepidev töö, mida nad on teinud kõik need 4 aastat ja rohkem ja kindlasti ennem hakkatame siis kogunenud projekti alguses saadik veel eriti nagu süvendatult siis Karini tulemisega kogunejuhiks ja nüüd siis nagu Rocco liitumisega sellest aastast ja Karini minemisega nagu liikumisega tegevjuhiks ja Rocco kogunejuhiks, siis nad veel nagu sammu juurde pannud seal, et publiku mõttes just see stabiilsus, mis siis olemas seda, kui palju inimesi alati nagu Vapruse kodumängudele tee leiab, et seda nagu väga kihvt vaadata. Kogukondlikult ja nagu publiku mõttes nagu ka see kasv on ikkagi väga korralik nii nii-öelda kogu publikus, samamoodi Rannastaadioni uus publikurekord Summer Cupi mängu raames on ja mis järk-järgult üles vastanud, et nagu Pärnu on kindlasti üks hea näide sellisest järjepidevast ja tööst kogukonnaga ja kõik need heategevusüritused ja muud üritused, mida nad järjepidevalt teevad, et seda on nagu väga kihvt vaadata. Kui soov oleks, et mingil hetkel oleks selline 1000 inimest igal mängul kohal, et see on meie unistus. Meie staadion mahutab 1501 pealtvaatajat istekohtade järgi, eks ju. No okei, kutid teile ära, hea töö. Mitmes katse on? Ootasime teid, ei ole esimene katse reis. Davai mehed! Kõva reis. Olge uhked, mida te tegite täna. Te olete kõvad vennad. Davai. Vaprus! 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 Kaks päeva! Üks veel reis. Kaks päeva! Pärast Eesti taas iseseisumist tuli jälle ju tagasi motivatsioon klubidele, kuna kohe lülituti Euroopa karikasarjadesse. Aga asjaolu, et klubidel oli võimalus saada euroraha, andis neile väga suure motivatsiooni ja terves ühiskonnas toimus selline jalgpalli renessans. Kui Eesti pärast taas iseseisumist hakkas jälle siis oma neid tõelisi meistreid selgitama, mitte enam okupatsiooniaja meistreid, siis liiga oli ka selline poolprofessionaalne, mis tähendas seda, et enamasti ikkagi mängisid amatöörid, aga võimekamad klubid suutsid kas siis kõigile oma mängijatele või oma parematele mängijatele siiski palka maksta ja see tendents on kogu aeg süvenenud kuni tänase päevani välja. 90ndate alguses tekitas väga suurt furoori Flora. Et Aivar Pohlak oli juba siis väga ambitsioonikate väljaütlemistega, toona ta ju ise Jalgpalliliidu juhatusse ei kuulunud, ta oli väga nõudlik opositsionäär ja Flora hakkas käima välisturniiridel, seal tekkisid ka igasugudest skandaalid ja skandaalikesed ja see Flora nimi kuidagi nagu kinnistus ka siis siin kodumaises jalgpallis nii tugevasti, et ma mäletan, et kui kunagi Aivariga ma ise rääkisin, et kuule, et aga äkki Flora võtaks Tallinna jalgpalliklubi õigusjärgsuse üle, et see oli ka väga innovaatiline klubi ja ehitas oma staadioni kunagi ja siis Aivar ütles niimoodi, et ei, et ma küll mõtlesin selle peale, aga Flora on endale nii kõva nime juba teinud, et sellest kaubamärgist oleks kuidagi väga narv loobuda.
ja Flora valitsemist ikkagi takistasid väga paljud siis Vene klubid, kes olid siis erinevate nimede all, siin Tallinna Sadam ja Tallinna Vineerimööblikombinaat, aga tõeline konkurent sirgus neil alguses ju Maardust, kus siis sajandi lõpul loodi Levadia, mis sel sajandil muutus Tallinna Levadiaks ja see Levadia ja Flora selline rivaliteet tegelikult on ju niisugune Eesti meistrisarja, ma ütleksin niisugune kandev narratiiv. Seda enam, et jalgpallis on ju väga tähtis klubide kuvandil ja Flora on kogu aeg ju esindanud sellist eestikeelset klubi, Eesti koondisele mängijate kasvatamisklubi ja Levadia on siis pigem Tallinna venekeelse elanikkonna klubi, sõltumata sellest, kes seal mängivad, ma räägin ainult kuvandist ja võib-olla siis selline väga järsult tulemusele orienteeritud klubi, aga kokkuvõttes ma usun, et see rivaliteet on ju Eesti jalgpalli ainult edasi viinud. Все, радуемся, ребята, хороший результат. Tšau, Eiko! Edu! Pane hästi! You want me to pay? You want me to pay? You want me to pay? Or two? Tšau! Ma veel läksin võjata. Nii kõvad atribuutiga katki ka ei lähe. Õnneks küll. Kukus ekraaniga vastu maad, ju. Nõmme Kalju puhul oodati sellelt 100. juubeliaastalt imesid. Räägiti enne hooaega hakkavad mängima tiitlile. Reaalsus 2019. aasta järel nad pole kordagi tulnud medalile. Sel aastal jälle ilma medalita. Ehk siis see ootus, mis nad olid kruttinud enne hooaja algust ülesse ja reaalsus on nii lahku. Seal on mitukümmend punkti on vahet. Ehk siis oma eesmärkidest on jäädud üli kaugele. Ja seejuures kõik see, mis toimus hooaja alguses, Kaido Koppel peatreener põhimõtteliselt ühe kaotuse järel vallandatakse, tuleb asemel Nikita Andreev, loodetakse, et kus nüüd on Andreev andnud uue tõuke, samas siis vaatad keskmiseid punkte, Koppeli keskmised punktid mängu kohta on kõrgem kui Nikita Andreevil. Et mis siis see reaalsus on? Et nad tahaksid olla suurklubi, aga praegu läheb järjest raskemaks sellel püünel püsimine ja muidugi elu ei tee kergemaks see, et nad ei saa Hiiu staadionil mängida. Hiiul mitte mängimine annab väga tugeva, sest see identiteet Nõmme Kalju ja Hiiu vahel on väga tugev. See Hiiu staadion nüüd lõpuks on valmimisel, aga muidugi see kodust eemalolek on eelkõige kogukonnale ja fännide pundile hoobi andnud, et Kalju, kellel oli väga selge nägu, väga selge identiteet, mulle tundub, et on natukene seda kaotunud, aga ma väga loodan, et nad leiavad selle uuesti üles. Мы спортсмены. Oliver Romans, 37, Janis Tsivelikidis. Tulid poissiga. Tulid poissiga. Kindlasti nii vaimselt kui füüsiliselt väga keeruline aeg, selles mõttes oli selline natuke sõitu nagu Ameerika mägedel, et hooaja algus sportlikus mõttes ju tegelikult mängisime alla oma võimete.
Tagantjärgi võib öelda, et võib-olla ma arvan, midagi jäi kindlasti ettevalmistuse taha. Meil oli vigastusi ja võib-olla ka taktikaliselt me ei olnud päris sel tasemel. Paide puhul jah, inimlikult on kuidagi Karel Voolaidist isegi nagu kahju, et see asi kuidagi nagu sedasi lõpuks vinduma jäi ja kinni suri. Klubi sees, klubi juhtkonnaga kogu aeg andsime ju endale selles mõttes nagu aru, monitoorisime olukorda ja me tundsime ka seda, et Karel ja tema võistkond tegelikult väärib seda, et nad suudavad selle vankri nagu ümber pöörata. Et vaadates seda eelmise aasta eurohooaega 3. kohta klubile eelmisel hooajal võitsime ju Eesti karika, esimene karikas klubile sel aastal superkarikas. Lõpuks see aeg ja tulemused ikkagi näitasid meile, et me peame mingisuguse muutuse tegema. Aga Stoikovs tuli, andis uue energia, nad said oma kaitse korda, aga ütleme, et räägitakse küll, et kaitsega võidad tiitlid, aga kui sees ikka väravaid ei löö, siis sul ei ole võimalik mitte midagi teha ja kui sul suurimad väravakütid on 6 värava peal, Paide linnamees 6 väravat, see ei ole kindlasti see, mida nad ootasid ja lootsid. Tuli uute ideedega, Balkani maadele tüüpiline selline energia, emotsioon, kindlad struktuurid, kindlad ideed, millega me igapäevaselt töötame. Meeskond võttis selle väga hästi vastu. Vaadata nüüd neid kõiki mänge, mis Ivan meeskonnaga mängis ja lüüa kokku need punktid, siis sellest ajast saadik me oleme teisel kohal tabelis ja vahe esimesega ei ole tohutu suur, see on suhteliselt väike. Kohalik toetuskond on väga arvestatav, nad on ikkagi Järvamaa esindus. Seal ka infra on liikunud edasi, Kunstmuru staadionil eelmise aastal sai tribüüni katus valmis, mis lisab nagu tingimustele jälle grammi juurde ja publikarv on ka nüüd samamoodi Arto vedamisel siin jõudmas sinna tagasi. Vana viisi kunagi tahme väljakule. Mängijaks valiti Eesti Flora poolkaitsja Konstantin Vassiljev. Ja, me ei kiirusta. On variant tekkimas, Robi Saarma tuleb palliga sisse. Väga hästi! Selle kõige peale, kus 6 minutit lükkas Levadia palli. Minu arust Levadia puhul kõige suurem üllatus on see, et ei toimunud plahvatust. Eelmisel aastal treenerid läksid, üks läks, teine tuli, teine läks, kolmas tuli. Ehk siis see meeletu, ma ei tea, see nagu pott, mis kees kogu aeg üle ääre, et see nüüd jäi nagu kaani sinna peale ja sealt vahelt ei tulnudki midagi välja. Et väga palju arvati, et maikuuks on Kurva Torres läinud. Ei ole. Ja Tammelu, kui hästi selle pallile ja siit on võimalik miskit lõpetada. Kohe kätesti 2-0! Paide 2-0! Seemlot! Ainult Levadia! Jah, alguses oli kõigil natukene raske aru saada, mis täpsemalt toimuma hakkab, mis koha Levadia ikkagi lõpuks siis Premium-liigas saab ja mismoodi see kõik välja hakkab kujunema. Tulid uued inimesed, oli natukene, sa ei tunne neid inimesi, sul läheb natuke aega, et nendest inimestest aru saada, millised on töömeetodid ja nii edasi. Aga nüüd aasta lõpuks võib öelda, et me oleme väga mõnusasti kokku sulanud, on tekkinud ühtne tiim. Tiimi sisekliima on olnud küll hea, seda ma võin nagu kindlasti väita. Levadia suutis sellise mingisuguse stabiilsuse luua, et nad tegidki restardi omale ja see sisuliselt on ikkagi õnnestunud. Läheb Lukas mööda ja saab hoo sisse Adžiri ja püsib jalgadel. Ikka Adžiri läheb hästi juurde! Me oleme 2 korda sel aastal Florat võitnud ja pole kordagi nagu kaodanud 2 mänguga viiki. No ja esimene mäng Floraga oligi selles mõttes, polnud neid pikalt võitnud, ikka päris pikalt ja võitsime neid kohe 2-0.
see oligi üks otsustavaid kohti, kus me nagu saime selle enesekindluse, et nagu sellest hooajast võib tulla nagu see, kus me teeme Florale ära nagu. Suvekuine mäng siin samas A. Le Coq Arenal jääb ilmselt, ma arvan, mul elu lõpuni meelde. Kuu aega läks aega, et seda asja, tsippa vähem tegelikult 3,5 nädalat kuskil, kui me hakkasime seda mängu planeerima koos Jalgpalliliidu ja siis veel koostööpartneritega, et Veiko Soo oli koos minuga nii-öelda selle projekti eestvedajad, et suutsime tõesti teha kaasaegse Premium Liiga publiku rekordi. Ühel mängul pole olnud nii palju inimesi staadionil, 3510. Me saime teise korruse lahti ja see teine korrus oli ka nagu mõnusalt inimestega kaetud, et väga eriline tunne. Väga siuksed pühendunud, loovad, tahavad, mõtlevad, et väga kihvtilt, et tasuks siis ka nii-öelda see publikurekord mainitud ja ka hooaja koondpubliku arv nii-öelda number 1. Alljärgnevas rivistuses on seesama üks tahkudest, kust see publik võib-olla on tulnud nagu, et me võtsime konkreetse plaani, et me teeme videod nagu, me paneme video sisus juurde. Ei toiminud eelmine aasta, ei toiminud. Sa lubasid, et tood Levadiale tiitli. Что, серьезно? Не сработало? Me pakume sisu, mis on vaatele äge, millega ta suhestub ja ma olen kindel, et näiteks mõndade video pealt mõni inimene ütles, kuule, et see on Levadia teeb nagu ägedat asja. Ma nagu lähen vaatan, mis seal statal ka toimub, et selles mõttes ja kui ta siia staadionile tuli, siis ta sai võib-olla selle hea emotsiooni ja selle pealt nagu see lumepall nagu veerema hakkas. Me tegelikult oleme viimasel sükust asja hakanud kasutama, et sellist karistusmeetodit, me paneme neile staadioni piletid, kes tahavad saavad mängule tulla, kui siis ka meelde ei jää, siis ma ei tea, mis instantsid sekkuma peavad. Näeme staadionil! See konkurents ja see rivaliteet on klubijalgpallis nagu ülivajalik, et see kannustab ja innustab ja siin hea näide ongi see pühapäeval, see terve, mis oli, kui sa kuulsid, järgmine päev rääkisid inimestega, kes siis käisid mängul ja olid, et need muljed, et see oli nagu nii atmosfäär kui see mäng ja mängijad väljakul ja kogu see suhtumine, et see oli nagu nii äge ja siuke terbilik ja selles oli nii maitset lõhna kui kõike nagu need fännid, toss, büroon ja mingi dramaatika, et see kõik oli nagu väga vinge. Me võidame Liigub pall ja lõpuks Ojamaa jala peale liigub pall. Jälle taha poisti suunamine! Ei ole läbi! Ja kes on taas päästja? Fomba! Et nad said nagu mingisugusest krambist lahti, et nad on jälle see, et Tallinna derbi muutus jälle selliseks nagu derbi õhkõnaks, et Pane juurde! fännid laulavad seal vastas meeskonna fännide mängijate kohta mingisugused laule ja hüüad ja et mängus on nagu kirge ja nagu natukene positiivset viha, et see kõik on, ma arvan, ka nagu Levadial väga hästi mõjunud ja muidugi, kui vaadata seda, kui palju nad on punkte ära kaotanud, see on, ütleme, et väga mitmed teised treenerid oleksid selle peale juba ammu läinud, kui sa kaotad Harjule 5 punkti ja nii edasi. Et see oleks ammu kodu ja tuleb uus mees asemele. Aga et seda pole tehtud, näitab ka võib-olla nagu mingisugusest faasinihkest just ka oma ütlemises, et anda aega, teha vigu ja nendest õppida ja neid parandada. One match more, no depende us, okay? But this week is very good job for the preparing the match Friday. Okay, now speak
very high for listen the other reason. Okay, very high, boys, very high. In football, everything can happen. So just believe it. Focus on the next game. If we win against Paider, so everything can happen in the football. Just believe it. Just believe it. Inshallah. Allah. Inshallah. Are you ready? Yes. Let's go. Väiksematel klubidel on kindlasti nagu see on nagu suurepärane, aga Levadia seisukohast vaadates me ei tohiks nagu nii-öelda väiksematele võistkondadele punkte kaotada, eriti kui me mängime nagu tiitli peale iga aasta, et see on nagu lubamatu tegelikult, eriti nagu mitu korda hooaja jooksul. Flora on tegelikult aastaid olnud sportlikult, ei ole rääkida 14 meistritiitlit ja kõik see muu pool on. Aga kogukondlikult ja turunduslikult on nagu väga-väga üks parimaid liigas ja siuksed eestvedajad mitmetes asjades ja just nagu stabiilne, väga hästi korraldatud mängud on. Et selle aastal võib-olla nagu, eks neil natuke seal muutus personal ja sellega seoses alati toimub mingi muudatus ja nüüd on saadud nagu ma arvan järjest nagu sügisel just nagu väga hästi see asi jälle tagasi nagu selliselt nagu ta oli varem, et eks natukene käekiri on võib-olla muutunud, kuna inimesed on muutunud klubi kontoris on ja Flora alati teeb siukest head tööd. Aga vaadates tegelikult, kuidas need hooaeg algas, superkarikas põrumine, Euroopa põrumine, vigastused ja siis ikkagi lõpuks mängida kulla peale, see siis peaks olema hingele see palsam. Enda sees on olnud palju selliseid tagasilööke just eriti traumade näol ja olen pidanud nii-öelda ikkagi päris keerulistest olukordadest nagu nii-öelda välja ronima, et ma arvan, üks raskemaid hooaegas võib nii-öelda. Ei tea, kas Jürgen Enni peab seal kuskil Met-9 kuskil ära nimetama või kuidagi tegema, et ega ta ei ole nagu jalgpallitreener väga saanud olla, et pigem siuke nagu perearst, et vaatab, et kellele mis rohud on vaja täna kirjutada ja et kui palju sa võid koormust vastu võtta, et see on täitsa nagu müstika olnud, kui palju probleeme on Flora sel aastal pidanud nagu läbi elama. See, et kogu seda võistkonda selle juures tassivad jalgpalli mõttes pensionärid, see näitab ühtepidi võib-olla ka seda, et kui palju on tegelikult nendes meestes kvaliteet. Et see, et 39-aastasena ka niimoodi oma võistkonda vedada, olla liigas resultatiivsuse edetabelist teistest poole võrra üle, see peaks olema nagu peeglisse vaatamise koht kogu ülejäänud liiga ja mõtlengi kogu ülejäänud liiga mängijatele, millega te mehed tegelevad. Ja just see ongi tegelikult see faktor, mis on Florat seal tiitlmängus hoidnud. Selle aastaga nad rahule ei saa jääda ja järeldusi, mis nad peavad tegema, on väga-väga palju. Sest nende standarditel, see, mida nemad loodavad, nad loodavad mängida Eurosarja alagrupis, nad loodavad olla nagu number 1. Sel aastal seda nii veenvalt ei ole oldud ja siin on ka vaja nendel endal analüüsida, et miks on need asjad nii läinud. Kui läheb autasustamiseks, siis teid oleks vaja tassida lavamoodulid. Need ei ole midagi rasket, 4 võtate. Need on kokku 3 suurt ja 2 väikest. Need poisid lähevad lüüsi, 4 kutti ja 4 kutti. Meil on vaja siit võtta veel... Need me saame võtta ka lipud. Meil on vaja need võtta. Ma ei saa lippe võtta. Saad küll? Mul on muu asi võtta. Mida? Sul on muu, sul on vaja karikas võtta. Praegu on 20 minutit mängida veel. Selle ma tegin selle uue uudise ka. Jookseb see. Puki, guys! Come on!
Tuleb ju tõele tegelikult ka auanda, et ega me seda kolmandat kohta ei kaotanud selles ühes mängus Levadia vastu, et siin tuleb vaadata ikkagi nagu natukene suuremat pilti. Aga jah, see oli kinni mõnes minutis. Rahu, kaks veel! Suru! Breitsi! Nüüd on väravat vaja! Seal on 2-2! Suru! Käsi! Väravat! Üles väravat! No täpselt lõpetati ära, 8 minutit on täis. Lõpetas niimoodi ära, et ei olnudki olukorda, vaid lihtsalt 2-2. Hooaja viimase mängu ühisküljed, siis ärge ära minge. Maha lihtsalt, teine kollane kaart. Paide ja Tallinna vahelt, kuhu ma siis sättisin ja kus ma siis neid ülekandeid vaatasin, kus ma siis nagu olin ja ootasin, et kummale poole startida ja lõpuks ei olnudki kuhugi startida, et Veiko Soo helistas mulle ühel hetkel, et tule ära, et Paidesse sa enam niikuinii ei jõua, et see mäng oli hiljem ja siin tõenäoliselt ka ei jõua. Mul oli nagu tohutu tahe ikkagi ise see karikas üle anda sellise hooaja äärel, ükskõik kas siis Paides või Tallinnas, aga jäin sellest rõõmustana ilma. Esimest korda, jah, esimest korda. Aga see ongi, kõik asjad on olnud esimest korda, eks ole. Esimest korda oli ikka enne viimast mängupäeva kõik kohad lahtised.
selle võib-olla võidu teebki erilisemaks just see, kui raskelt see tuli, et meil on nii palju igast muresid, probleeme olnud, aasta algusest on platsi väliselt väga palju muudatusi, suvel hästi palju vigastusi ja kui sa sellise hooaja järel suudad võtta tiitli, et see teeb seda nii-öelda maitseb magusa. On hästi palju räägitud, kas meil on aegade tugevam liiga või mitte. Hästi keeruline vastata, aga selge on see, et on aegade ühtlasem liiga. Nädal aega tagasi vaatasin ühte 2013 aasta Kuressaare-Tammeka mängu, et selle 10 aastaga see liiga tagumise otsa tase on tegelikult meeletult tõusnud. Aga mitte nüüd nii, et see oleks mingi metsik tõus järsku. Kuidas me sellele hinnangu saame anda, on tegelikult ju see, et mis toimub järgmine hooaeg, mis toimub ülejärgmine hooaeg. Et siis sa pead selle stabiilsuse ka seal leidma. Võtmekoht siin ongi see klubide selline ühtlustamine tegelikult, et see on nagu, ma arvan, ideaalne nagu pinnas, et see nagu liiga areneks ka publiku mõttes kõvasti veel nagu edasi ja ma arvan, et selles mõttes vaatame siit samamoodi Pärnus meie mängud, Tallinna mängud, erinevad derbid Tallinnas publikut on. Sportliku taseme poole pealt on kindlasti on olnud sellise keskmise taseme tõus läbi selle, et jalgpalliliit panustab päris palju raha liigasse. Meile meeldib öelda niimoodi, et meil on liiga täisprofessionaalne läbi nende solidaarsusmehhanismide ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Siis tegelikult oma olemuselt tähendab see seda, et ikkagi praktiliselt kõik mängijad saavad ühel või teisel moel tasustatud, aga osad neist ikkagi teevad mingit teist tööd kõrvalt. Ehk siis siit tuleb leida neid järgmisi samme, kuidas liiga finantseerimist parandada. Aga suures pildis liigub, ma arvan, sinna suunda nagu on Šveits. Šveitsi kõrgliga tegelikult on selline, kus sul võib olla hooaja lõpus ka, ma ei tea, 5 meeskonda selle 2 punkti sees ja sa võid 7. teiseks tõusta selle 1 mänguga ja vastupidi. Oodaks vähemalt, see oleks jalgpalli väga hea, kui ma hakkaks sarnama natuke Soomele, kus võib-olla on 1-2 on sellist tugevat, kes kogu aeg on seal, ütleme, top-kohtade peal, Euroopa kohtade peal, aga ülejäänud vahetuvad väga tihti, et paljud klubid Soomes nad võivad hooaega alustada, tahavad mängida 4. koha peal, aga võivad relegatsiooni pärast võidelda. Et see võiks olla see, mis meil siin tööl hakkab. Mulle väga see meeldiks, et vähem on ette arvatavaid mänge ja liiga on võrdsem. Lesterist Paial ootab meid, nii et vahetage riided, käige kodust läbi ja kõik sinna. Ma arvan, et kui ma pean seda analüüsima, ma ei tea, kuidas te lõpuks meistriks tulite, kuidas te tulite Tammekas välja, kuidas te tulite Harjus välja, ma nagu täpselt ei tea. Et sellepärast ma ei tea, kas ma olen hea treener või ma ei ole hea treener, sest ma ei tea, kuidas me oleme meistriks tulnud siin vähemalt see aasta. Aga üks on nagu kindel, nii nagu me suvel kokku leppisime. Mäletad, istusime siin. Leppisime kokku, et tuleb, mis tuleb, läheb, kuidas läheb. Me lepime kokku, et me anname endast maksimumi iga mäng, võtame nagu finaali. Ja teie pidasite oma lubadusest kinni. Staff, kõik klubi pidas oma lubadusest kinni. Iga päev tulime uuesti, iga mäng tulime uuesti. Jälle väike tagasilöök, aga läksime kogu aeg, jätkasime. Ja ma arvan, et peale magusamat viisi selliselt seda nagu aastat lõpetada. Ja mul on väga hea meel, et te tassisite Alliku ka sellest august välja. Et samamoodi, nii nagu me kokku leppisime, aitame Allikul selle 8. tiitli tuua. Ja see on tõeline meeskonna vaim, et suured tänud selle nagu aasta eest, selle pingutuse eest. Ma arvan palju magusam kui see 20 punktiga, mis me eelmine aasta võitsime. See tähendab, et teis on ka selline sisu olemas. Davai! Flora! Flora! Flora!
liigade arendusosakond tegeleb siis tippliigade puhul siis kommunikatsiooniga, selle parendamisega, otseülekannetega, kõige selle poolega, mängukorraldusega, kogukonnajuhtide projektiga. Ehk eesmärgiks on ikkagi see, et neid liigasid järjepidevalt kasvatada, arendada, suhelda klubidega, nende hulka käivad see näiteks dialoogkohtumised, klubidega individuaalsed kohtumised, kogu see pool, erinevate seminaride loomine, koolitamine koostöös klubidega. See, kus oli liiga, ütleme, ma ei tea, 2008, see, kus ta on täna, see on täiesti ööpäev. 2008 tulid esimesed otseülekanded, toona need olid niimoodi, et isegi terve hooaja peale ei olnud igast voorust ülekannet. Otseülekanded olid ühed esimesed asjad, kui 2013 vist oli pääste mäleta, kas mingi 40% või 50% mängudest üldse üle kantud ja ülejäänud klubid vilmisid ise, siis 2015. aasta lõpuks me jõudsime sinna 98% ja 2016 vist oli 100% juba hooajast nagu kõik ülekandes. Mis on siis nagu liiga nähtavust väga palju laiendanud. Me selle võtame siit ära lihtsalt, jah. Me paneme siia eraldi kaabli ja siia tõtta kaabli valmis. Paneme ta siis siia kuskile selle... No seal saab natuke nihutada, ühesõnaga meil on niimoodi, kui lõpuvile kõlab, siis meil on... Me hakkame asju üles panema, siia tuleb lava, toome selle kaare sildi. Enne see kõik käis ju niimoodi, ma mäletan, kui me Sokernetis töötasime, otseülekanded ei olnud, kuidas said inimesed info, mis toimus stadionil. Sokerneti reporter oli koha peal, tema helistas telefoniga inimesele, kes oli kodus arvuti taga ja tema siis kirjutas seal kodus arvuti taga, mida talle stadionilt räägiti. Nüüd praegu see lõi peale, sellisel minutil selline olukord, nüüd see läks juhtima. Niimoodi liikus info. Tänasel päeval see on nagu mõeldamatu. Meie oleme nii ära harjunud, et meil on kõik ülekanded, kogu tähelepanu. Väga palju rõhku on läinud selle mängukorralduse kõige selle parandamisele, et mängud oleks paremini kvaliteetsemalt korraldatud, et koostöösklubidega arutanud erinevaid mudeleid loonud, kas see staadioni visuaal, mingid sellised erinevaid palju selliseid nagu detaile, et reklaamalused 3 küljes väljakutel, nii edasi, mingid lipud, ka selle autasustamise nagu pidulikkuse tõstmine. Täna peale mängu, kui Julgusis Flora tuleb meistriks, siis me paneme selle üles siia selle ala. ETV toob selle otsakaamera siit lõpuvilega, toob siia, siit nad on vedanud kaabli, siit nurgast tulevad meil sisse siis need lavad ja muud detailid, mille paneme siia üles, siia postamendi ja karika ja orienteeruvalt siis meil läheb vähemalt kindlasti 6 minutit peale lõpuvilet, aga pigem arvatavasti 6 ja 8 vahel, sest lava... Selle hulgas on ka siis ju erinevad muud hooaja pidulikud avamised, suurüritud, kus me soovime viimast korda ennem hooaja algust tuua kokku kõik mängijad ja nende kaaslased ja neid tänada selle eest ja mis on tegelikult väga-väga ägedaks ja menukaks läinud ja siuke mõnus üritus nagu, et eelmisest aastast on ka hooaja lõpugala nagu, kus Premium liigal on nagu rohkem siis ruumi. 2017 alustasime, kui saigi liigade arendusosakond loodi, siis me hakkasime ka tsentraalset turunduse kommunikatsiooni tegema. Ma mäletan seda legendaarset Vosko Poinikovi videod. Aitab spaas mõnulemisest. Jalgpall on mehiste meeste mäng. Premium-liiga alustab märtsis. Klubide juhte võeti kokku, Jalgpalliliit korraldas sellise seminari Haapsalus, ma mäletan seda. Kuidas me saaksime edasi minna, et seda liigat veel siis nüüd nagu hakata paremini turundama ja... See, kuidas liiga siis brändina arenenud on ju tegelikult väga selgelt nähtav need sammud, mis on astetud. Lõpuks sellele brändile on kõige parem promo tegelikult just nimelt selline hooaeg, nagu see on olnud, ehk siis see sportlik tase peab kogu aeg seal kõrval olema ja mitte ainult sportlik tase, vaid ka sportlik pinge, eks ole. Kuidas on liigat turundatud, kuidas on klubid ennast hakanud turundama, kuidas kogukonna juhtide programm on mõjunud ütleme nii pealtvaatajate kasvule, aga üldse nagu klubide laiemalt sellise, ma ei tea, avalikule kuvandile. Et see ongi kõige tohutum muutus, et kui, ma ei tea, 10 aastat tagasi oli niimoodi, et ma ei tea, ülemineku uudised käisid kõik sedasi, et mõni mängija võib-olla ka Sokernetist luges, et kus ta uuel hooajal mängima hakkab, selline asi on reaalselt juhtunud. Aga tänasel päeval klubid on kõik planeerinud omal sotsmeediat, värgid, et see käib nii ägedalt ja nii palju professionaalsemalt ja see kõik, ütleme ongi tänasel päeval, see ongi päris. Mõned aastad hiljem tuli siis kogukonnajuhtide projekt,
mis jällegi, kui sa klubina ise väga tahad sellest asjast nagu kasu saada, siis see on väga vajalik projekt. Meie oleme selle projektiga väga rahul. Meie tunneme, et see töö on alles alguses, kuhu meie oleme Vaprusega jõudnud. Ma olen sinu ema. Ja tegemist oli mu emaga. Kogukonnaõhtude projekt on siis midagi, mida me hakkasime siis koostöös UEFA-ga ja klubidega välja töötama seal 2017 lõpp, hakkasime ette valmistama ja 2018 me siis alustasime piloodiga, mille eesmärgiks on siis liita need inimesed, kes elavad klubi piirkonnas ja tuua need staadionile ja tekitada seda sidet järjest rohkem ja rohkem, et see klubi muutuks selliseks kogukonna ankruks, ükskõik kohaks, kus mängupäeval kõik kohtuvad ja tulevad staadionile ja see klubi tähendaks neile midagi rohkemat kui lihtsalt klubi või spordiklubi, kes mängib jalgpalli. See ongi siuke pikk projekt, et see nõuab järjepidevat pühendunud tööd kõikide osapoolte poolt. Võib-olla see, mis nagu Premium-liiga tasandit täna välja ei paista, on see, et laste tulemine treeningutele teeb mingit meeletut hüpet praegu, et see, kui palju tuleb klubidesse lapsi jalgpallitreeningutele, et see tegelikult on nüüd ka selle kogukonna töö nagu siis selle nagu teise tasandi vili, eks ole, mis annab klubidele võimaluse nüüd siis noortetöö kvaliteeti tõsta ka parema valiku pealt. Ja nüüd oleme siis selles järgmises etapis või astume nagu järgmist sammu, kus me siis ka tegeleme klubide noortetöö taseme parandamisega. Seda noortetöö juhtide projekti tegelikult metoodilises mõttes ju veab Alan Nixon, keda tegelikult mina Jalgpalliliidul soovitasin. Alani palkamisega kindlasti, ma arvan, on tehtud nagu samm edasi. Nüüd järgmine küsimus on sealt see, et need inimesed, keda Alan koolitab, et kui palju nad suudavad seda asja anda klubidele edasi ja kui palju suudetakse mõjutada treenereid nagu klubides. Et see on, ma arvan, jällegi selline väga hea asi, mis Jalgpalliliit ette võttis. Võistkondadest on saanud klubid, see ongi üks võib-olla suuremaid muutuseid, et kas või suvaline Paide linnameeskonna näide, kuidas oligi üks esindusmeeskond, kus oli mingi punt koos, Meelis Rooba käe all, treenisid ja proovisid ja käisid. Aga nüüd täna, milline struktuur on klubil, kui põhjalikult tehakse, kuidas arendatakse oma seda kogukonna kohta ja kogukonna keskust ja tahetakse sinna seda jalgpallilist baasi luua. Ja see on väga hea näide, kuidas on klubid arenenud. Väljakutsed, mis täna ees seisavad kindlasti on infra. Alati infra parandamine väljakute näol kui ka nende tingimuste näol nii pealtvaatajatele kui mängijatele, valgustused on ju. Vaadates tänaseid publiku numbreid, ma arvan, et see igale omavalitsusele tuletab meelde seda, et mis meil täna oli 11. november, eks ole, ja eile 10. novembril, eks ole, siin 1000 pluss pealtvaatajat hilissügisel. See tuletab ju kogu aeg meelde seda, et infrat on vaja, aga infrakriitiline piir selle nurga alt on nagu ületatud, et Jalgpalliliit ei pea ja ei suuda siin enam mitte midagi muud teha peale selle, et me oleme initsiaatorid koos klubidega läbirääkimistel omavalitsuste ja riigiga. Harju on hea näide, et Harju tuli nüüd liigasse läbi selle toel ja abil ja nende ka enda nagu sellel panusel uuendati ära selle valgustus on ja nüüd järgmise sammuna tuleb sinna tribüün koos katusega. Kogu see liiga tähelepanu, see, millise ka mingit pidi staatuse on liiga võtnud Eesti jalgpalliskeenes laiemalt, see on siin viimaste aastatega läinud ikkagi sedasi, väga selgelt ülespoole. Et meil on täna olukorras, kus jalgpallist räägitakse kõige rohkem. Pallimängualade mõttes. Tahate ruumi võtta vähe? Premium-liiga arendusosakond on selles mõttes, eks siis eesotsas Veiko Sooga on tõesti teinud muljetavatud tööd, et ta tahab nagu asja arendada ja täpselt siis ma saingi Veiko tõelisest iseloomust aru, kui me valmistasime seda publiku nii-öelda aasta mängu, et öösel kell 1:30 suhelda, mõelda veel välja viise, kuidas inimesi staadionile saada ja siis hommikul nagu kohe uuesti, et mingi 8:30 juba, et kuule, et nagu teeme äkki nii ka, et väga suur motivaator ja Veiko nagu selles mõttes, kui ta saab selle maitse suhu, et kuskilt nagu võib tulla mingi hea tulemus, siis ta paneb nagu kogu auru sinna ja
kõige lihtsam mõõdupuu on see, et kas tööpäeval vaatad kella ja mõtled, et kuna saab tööpäev läbi või kuna ma saan kuhugi või sa tihtipeale avastad, et oih, et nüüd on juba see nagu õhtu või ma ei tea, ükskõik mis asi. Et kas see on see või sa ei vaata üldse kella ja sa tegelikult naudid selle, mida sa teed? Ma usun, et kõik kirjutavad alla klubides ja minu sellele väitele, et selle mehe töövõime on ikka nagu meeletu, et tema panus liigasse on ikka nagu sõnadesse on väga keeruline seda panna, eks ju, et tema paneb oma hinge sellesse, et kui palju ta on oma hingest Premium-liigale jätnud, see on täiesti fenomenaalne, et seal osakannas ei ole töö lihtne, see on väga koormav, see on võib-olla põhjustanud mingitel hetkedel ka seal kaadrivoolavust, aga Veiko on olnud see üks konstant, kes on tõesti kogu oma hinge sinna alla pannud, et just klubid saaksid omale enda näo, mitte kellegi teise näo, aga oma enda näo. Ja see töö, mida on tehtud, on tõesti väga-väga suur. Seda on näha, seda on tunnetada ja selle pealt on meil ka aegade kõige külastatavam hooaeg selja taga. Kindlasti pakub rõõmu see pilt, kui sa näed seda täistribüüni, inimesi kaasa elamas, erinevad fänne, kogu seda nagu komplekti ja sükest nagu ägedat mängu, aga see, kui klubid ümber need kogukonnad järjest rohkem moodustuvad ja see on nagu järjest rohkem toimivam ja edasiliikuvam, siis see on kindlasti nagu midagi sellist, mis nagu alati on mõnus näha ja tunda. Suure tänasega siin pole veel alanud. Minu jaoks on alati olnud oluline, et saan olla nagu osa millestki, aidata seda nagu üles ehitada, olla nagu selle juures ja koos nende inimestega midagi ehitada, millest nagu midagi nagu luua seda struktuuri ja kõike seda, et see on nagu äge näha ja vaadata ka hiljem, et kuidas mingid asjad nagu on toimima hakanud ja see on nagu ühtepidi võiks öelda nagu, ma ei tea, see elustiil või see on nagu, et see pole seda on naljakalt nagu kummaline nagu sõnastada, aga see on võimalus Eestis nagu Eesti klubi jalgpalli nagu arendada koos klubide ja nende jalgpalliidu inimestega ja kõigide erinevate osapooltega, kes meil siin on, ma ei tea, nii teie näol, tele näol, ükskõik Sokkerneti näol, kõigi näol. Ongi väga oluline, et me väga professionaalselt oskaksime ja vastutustundlikult ja uusmoodisena jätkusuutlikult ka nii-öelda siis keskkonna mõttes oskaksime oma klubisid edasi arendada. Sest ma arvan, et Eestis on tähtis, et oleks ja igas riigis peaks olema kohalik kõrgliiga jalgpall, mis on au sees, kus on publikut, jalgpallurid, klubid väärivad seda, jalgpall ise väärib seda.